Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Икъоты Валер хъӕдӕрмӕгӕй аразы цымыдисаг дзауматӕ. Йӕ коллекцийы ис хӕдзарон мигӕнӕнтӕ, чысыл композицитӕ ӕмӕ ӕнахуыр хӕдзӕрттӕ цъиутӕн. Мӕргътыл хъӕддӕсны уӕлдай ӕнувыд у. Йӕ куыстытӕ ницӕй ма барӕн ис. Уӕвгӕ, бирӕ дзурыны иу хатт фенын хуыздӕр у. Хъӕдӕрмӕгӕй фыццаг дзаума скодта ӕрыгон лӕппу уӕвгӕйӕ. Скъолайы фӕстӕ ацыд Ленинградмӕ реставраторыл ахуыр кӕнынмӕ. Икъоты Валер йӕхи алы куысты ӕвзӕрста. Уыд аразӕг, хуыдта нӕлгоймаджы уӕлӕдарӕс, фӕлӕ хъӕдӕрмӕгимӕ куыстмӕ тырнындзинад тыхджындӕр разынд. Куыд фӕстӕдӕр, афтӕ ацы хъуыддаг сси йӕ царды сӕйрагдӕртӕй иу. Когда меня в село отвозили, там на каникулы, то была такая деревянная ложка. И вот когда мне ее давали кушать, я, можно сказать, кушал все уже, не выбирал там, где лук, где там фасоль или еще что-то. Я ел все подряд всегда этой ложкой. Вот, ну, не знаю, как это словами не объяснишь, но это очень приятно. Икъоты Валер йӕ размӕ сӕвӕрдта хӕс бынӕттон культурӕ бахъахъхъӕнын. Йӕ ӕвӕрӕнты цы дзауматӕ ис, уыдон иууылдӕр конд сты националон здӕхтимӕ. Фыдӕлтыккон аивад домы стыр фӕлтӕрддзинад. Алы лыстӕг хъуыддагмӕ дӕр бӕстон ӕркаст, алы нывӕфтыд, алы орнамент дӕр ӕвдисы йӕ райгуырӕн бӕстӕйы ӕрдз, адӕмы цард. Алы предметӕн дӕр ис йӕхи истори. И вот эта вещь, она исполняла такую же функцию над очагом, как надочажная цепь. Она была временная, вот, она еще и двигается, вот если посмотреть, вот так вот эти специальные вырезанные. И вот она могла двигаться, вот, то есть вверх-вниз можно было регулировать, а тут уже вешали котелок или еще что-то, вот плоский камень для пирогов. И вот так ею пользовались. Ам фенӕн ис мигӕнӕнтӕ, хӕдзары хъӕугӕ дзауматӕ, чысыл композицитӕ. Ӕрмдӕсны йӕ куысты архайы хъӕды алы хуызтӕй. Сусхъӕд, кӕрдо, ӕнгуз, кӕрз. Йӕ алы куыст дӕр у рӕстӕджы ӕвдисӕн. Бӕтты кӕрӕдзиуыл дугтӕ. Йӕ конд дзауматӕй пайда кӕнӕн ис ӕрвылбоны царды дӕр. Тарелки там под пироги наши национальные, я их делаю так на трех ножках. Вот, ими уже пользуются, я их делаю, наверное, ну, лет 15 точно. Так что они уже у многих людей, даже есть и за границей, увозят туда, вот наши осетины, там и в Турцию, и в Германию увозили эти тарелки, там ими пользуются. Афӕдзырдӕгӕй фылдӕр Икъоты Валер райдыдта аразын цъиутӕн фӕлӕууӕн бынӕттӕ. Фыццаг фӕкастӕй йӕ ӕмбаргӕ дӕр ничи бакӕндзӕн, цъиуты хӕдзӕрттӕ сты, уый. Раст цыма чысыл горӕты инсталляци у, афтӕ зынынц. Лӕг сӕ ӕнӕ ӕрхъуыдыйӕ нӕ ныууадздзӕн. Иу дзы иннӕйы хуызӕн нӕу. Мӕргътӕн бынӕттӕ аразыны хъуыды нӕлгоймагмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы фӕзынд. Фыццаг ӕрмдӕсныйы фӕндыд авг ӕвӕрӕнтӕ кӕнын, фӕлӕ сӕ рауад цӕрӕнбынӕттӕ цъиутӕн. Когда я вот сюда именно уже переехал, в эту мастерскую, я не знал, какую сделать вывеску себе. Вот, в принципе, можно сказать, с этого скворечники и получились, что я так смотрел и на бутылочницу и думал, ну вот как, как эту башню еще можно использовать. Куыст арӕзт у цалдӕр къӕпхӕнӕй. Фыццаджыдӕр хъӕддӕсны сраст кӕны фӕйнӕг, уый фӕстӕ ралыг кӕны формӕтӕ. Цы хӕйттӕ бацӕттӕ кӕны, уыдонӕй фӕстӕдӕр сӕмбырд кӕны дзаума ӕмӕ йӕ райдайы аив кӕнын. Нӕлгоймагмӕ фӕцахуыр сты экскурсоводтӕ. Туристтӕн ӕхсызгонӕй ӕвдисынц хиконд дзауматӕ. Ныридӕгӕн сӕ схонӕн ис горӕты фидауц. Композицитӕн ном дӕр ис, уыимӕ ма цымыдисаг. Гуляя вот по городу, я видел обычные скворечники, и там было написано «Скворцы тоже люди». Но так как у меня скворечник, он уже в виде башни идет, нашей национальной, я решил написать «Скворцы тоже горцы», скажем. Ну, вот такая идея у меня быстро как-то вот она выскочила в голове. Йӕ фӕлтӕрддзинад ӕрмдӕсны фӕсивӕдӕн не вгъау кӕны. Ацы хъуыддаджы се ппӕт нӕ сарӕхсдзысты. Бирӕ лыстӕг архайд дзы ис. Фӕлӕ ацы куыст зӕрдӕйӕ чи бауарзы, уыдон саразынц аив ӕмӕ ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм дзауматӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.